Mereka ternyata juga sering banget mendengar suara-suara aneh di dalam rumah, seperti ada suara langkah kaki, suara pintu yang berderit, dan suara berat yang nggak jelas dari mana asalnya. Sangat menakutkan itu adalah ketika sang ayah, George Lodge, melihat suatu entitas bentuknya itu babi hitam besar dengan mata merah menyala di dalam ruangan. Hai teman-teman, kita ketemu lagi. Di video kali ini aku akan menceritakan kasus Amityville, di mana kasus ini adalah salah satu cerita horor paling terkenal di Amerika Serikat, dan ini menjadi dasar sudah banyak buku dan juga film yang membahasnya. Mungkin beberapa di antara kalian udah pernah denger ya dengan kasus rumah Amityville. Tapi aku akan coba remind kembali sebenarnya apa sih yang terjadi pada penghuni di rumah ini dan juga sesuatu yang terjadi di dalam rumah ini sampai ceritanya tuh dikenal seantero dunia. Ya udah deh, nggak usah lama-lama, kamu siapin cemilannya, enakin rebahnya. Aku mulai ceritanya sekarang. Rumah ini lokasinya adalah di Amityville, New York, Amerika Serikat. Dia ini menyimpan berbagai macam misteri setelah terjadi kasus penghilangan nyawa yang memiliki pola agak aneh. Peristiwa ini mulai dikenal pada akhir tahun 1970-an. Tapi sebenarnya kasus ini tuh mulai menarik perhatian publik itu tahun 1974, teman-teman. Pada tanggal 13 November 1974, sebut saja seorang pemuda namanya Ronald DeFeo Jr. yang baru berusia 23 tahun, dia ini nekat menghilangkan nyawa 6 anggota keluarganya dengan senapan. Mereka yang menjadi korban itu adalah orang tua Ronald sendiri, lalu ada 2 saudara laki-laki dan 2 saudara perempuannya. Ronald DeFeo Jr. mengklaim kalau dia ini mendengar suara-suara yang katanya itu nyuruh dia buat melakukan pembunuhan. Setelah ditangkap, dia ini mengklaim kalau dia berada di bawah pengaruh kekuatan jahat yang ada di dalam rumahnya. Nah, sekarang kita akan coba rinci ya lebih jauh latar belakang dari keluarga si DeFeo ini. Keluarga DeFeo itu terdiri dari ayahnya, namanya Ronald DeFeo Senior, ibunya Louise DeFeo. Ronald sebagai anak tertua di keluarga ini juga adik-adiknya, namanya Dawn usia 18 tahun, lalu ada Allison usia 13 tahun, Mark masih berusia 12 tahun, dan yang terakhir John Matthew usianya 9 tahun. Mereka ini semuanya tinggal di sebuah rumah di Ocean Avenue, Amityville, New York. Terus pada suatu malam nih teman-teman, pada saat semua keluarganya lagi tidur, nggak ada angin, nggak ada hujan, di tanggal 13 November 1974, Ronald Jr. itu mengambil senapan Marlin kaliber 35 untuk menembak semua keluarganya. Tak bersisa teman-teman. Ronald Jr. menembak satu persatu dengan senapan itu tanpa ada perlawanan dari para korban, yaitu keluarganya sendiri. Bahkan para korban itu ditemukan dalam posisi tidur mereka. Peluru yang ada di badan mereka itu memang benar-benar ditembakkan dari jarak dekat yang menyebabkan kematian instan. Keempat anggota keluarga yang lebih muda itu ditemukan di kamar tidur mereka. Ya, adik-adiknya itu ditemukan di kamarnya. Sementara orang tua itu ditemukan di kamar utama di rumah itu. Nah, setelah penghilangan nyawa, Ronald Jr. mengklaim kalau dia ini mendengar suara-suara yang memerintahkannya untuk melakukan tindakan keji itu. Ya, pada awalnya dia mengklaim juga kalau dia tuh sebenarnya nggak tahu apa-apa gitu ya dengan apa yang terjadi, bahwa kenapa dia harus menembak semua keluarganya gitu loh. Bahkan Ronald Jr. itu melaporkan penghilangan nyawa ini kepada polisi dan mengatakan kalau dia itu melihat seseorang di dalam rumahnya dan menganggapnya sebagai pelaku. Jadi kayak membuat alibi gitu loh teman-teman. Tapi ya polisi nggak percaya begitu aja, tetap mencurigai si Ronald Jr. ini. Setelah menemukan ada beberapa kejanggalan, kemudian ketidakcocokan dan bukti-bukti yang menunjukkan pelakunya adalah si Ronald Jr., akhirnya dia ini mengaku dan diadili. Pada bulan November 1975, Ronald Jr. dinyatakan bersalah atas 6 tuduhan penghilangan nyawa tingkat pertama dan dijatuhi hukuman penjara seumur hidup.
Ronald DeVio Jr. tidak memberikan motif yang jelas, teman-teman. Kenapa dia harus melakukan penghilangan nyawa ini? Beberapa spekulasi akhirnya beredarlah di masyarakat, termasuk kemungkinan soal masalah keuangan bisa, ketegangan keluarga atau nggak rukun bisa, dia merasa tertekan sama keluarganya, sampai efek obat-obatan terlarang. Ronald Jr. juga mengklaim kalau dia mengalami gangguan mental yang mempengaruhi kemampuannya sehingga dia ini nggak bisa membedakan mana yang benar dan mana yang salah, kayak gitu. Pengacaranya juga menggunakan pembelaan ini untuk membuat dia tidak bersalah, ya karena alasan kegilaan aja, biar hukumannya ini bisa dikurangin. Teman-teman, kasus penghilangan nyawa ini sangat mengguncang masyarakat setempat pada waktu itu ya, dan menjadi berita besar banget di media. Siapa sih yang nggak kenal kasus Amityville di media? Siapa sih yang nggak kenal kasus Amityville? Nah, setelah penghilangan nyawa, rumah di Amityville itu akhirnya dijual dengan harga murah dan bahkan menjadi subjek dari berbagai cerita-cerita horor, termasuk juga Paranormal Activity dan juga pembuatan beberapa film. Kasus ini tetap menjadi topik yang kontroversial dengan berbagai spekulasi tentang motif dan juga kepribadian dari Ronald DeVio Jr. Lalu, apakah cukup sampai di situ? Oh, tentu tidak. Terus kira-kira apa yang menyebabkan rumah itu dikatakan horor? Karena memang ada lagi nih kisah horor yang berkaitan sebagai buntut dari kejadian di rumah Amityville itu. Teman-teman, sekitar 1 tahun setelah penghilangan nyawa keluarga DeVio, ternyata ada lagi keluarga, yaitu George and Kathy Lutz. Mereka bersama dengan ketiga anak mereka, Daniel usia 9 tahun, Christopher usia 7 tahun, dan Melissa usia 5 tahun. Mereka ini sengaja membeli rumah Amityville itu dengan harga yang sangat murah. Ya mumpung murah beli aja lah gitu kan. Nah, mereka pindah tuh ke rumah itu pada bulan Desember 1975. Nah, dalam waktu 3 minggu aja setelah pindah, keluarga Lutz ini mulai mengalami berbagai fenomena aneh katanya. Termasuk ada suara-suara yang gak jelas, sampai ada bau busuk, paranormal activity seperti ya pintu yang bergerak sendiri, lalu juga cerita-cerita yang lain. Menurut George Lutz, dia ini menceritakan perubahan suasana hati yang drastis, dan seringkali dia itu merasa dingin banget di rumah itu dan ada kecemasan. George juga mengatakan kalau rumah itu seperti bernafas. Gak tahu ya gimana rumah yang bernafas itu. Tapi istrinya, Kathy Lutz, juga merasakan tekanan yang gak nyaman dan sering sekali mimpi buruk di rumah itu. Anak-anak juga menceritakan pengalaman yang gak kalah serem, seperti kayak mereka tuh melihat sosok hitam misterius. Oke, sekarang aku akan coba runut ya cerita detail dari keluarga Lutz ini di rumah Amityville. Jadi teman-teman, setelah penghilangan nyawa keluarga DeVio pada tanggal 13 November 1974, rumah Amityville ini kan dijual, harganya murah, dan pada tahun 1975 ditempatilah sama keluarga Lutz, yang memang sengaja mereka ini membeli rumah pada bulan Desember 1975, harganya tuh nggak masuk akal. Lalu mereka pindah tuh ke rumah Amityville pada 18 Desember 1975. Mereka mulai mengalami paranormal activity hanya beberapa hari setelah pindah. Pengalaman pertama itu dikatakan katanya ada suara-suara aneh, kemudian juga mulai tercium bau-bau busuk dan nggak bisa dijelaskan, nggak tahu itu asalnya dari mana. Mereka ternyata juga sering banget mendengar suara-suara aneh di dalam rumah, seperti ada suara langkah kaki, suara pintu yang berderit, dan suara berat yang nggak jelas dari mana asalnya. Ada juga bau busuk yang kayaknya mirip pembusukan, dan dikatakan juga ini kadang ada, kadang tidak, cuman memang sangat intens. Bukan hanya itu, keluarga George Lutz itu juga merasa nggak nyaman. Apalagi di dalam rumah itu katanya suhunya cukup dingin, dan si George sendiri, si ayah, itu mengalami perubahan suasana hati yang drastis. Termasuk dia ini gampang marah. Nggak tahu sebab, pokoknya dia jadi temperamen aja teman-teman. Sedangkan istrinya, si Kathy Lutz, itu katanya mengalami tekanan berat di dadanya, kayak orang sesak nafas gitu, dan sering mengalami mimpi buruk padahal dia ini orang yang sehat. Anak-anak Lutz juga mengalami ketakutan, termasuk katanya mereka melihat sosok misterius dan mengalami insomnia, gangguan tidur, nggak bisa pulas dan nyenyak kalau tidur di sana.
Mereka juga menceritakan kalau pintu-pintu di dalam rumah itu sering bergerak sendiri. Jadi benar-benar paranormal activity gitu. Seolah-olah kayak ada sesuatu yang mendorongnya dari dalam. Kan aneh tuh teman-teman. Nah, salah satu pengalaman yang sangat menakutkan itu adalah ketika sang ayah, George Lutz, melihat suatu entitas bentuknya itu babi hitam besar dengan mata merah menyala di dalam ruangan. Hihi. Setelah mengalami berbagai peristiwa menakutkan selama 28 hari tuh tinggal di rumah Amityville, jadi nggak genap 1 bulan gitu ya, mereka memutuskan untuk meninggalkan rumah pada akhir Januari tahun 1976. Ya, nggak genap sebulan banget. Mereka lalu nggak pernah kembali teman-teman ke rumah Amityville setelah itu. Setelah cabutnya keluarga Lutz, rumah Amityville benar-benar menarik perhatian banyak penyelidik paranormal dan media. Paranormal terkenal seperti Ed dan Lorraine Warren, pasangan paranormal ini melakukan penyelidikan juga di rumah Amityville itu. Ada banyak sekali kontroversi tentang klaim paranormal activity keluarga George Lutz ini. Beberapa orang menganggap nggak percaya mereka ini mengatakan cerita yang rekayasa untuk keuntungan finansial atau sensasi aja. Tapi ada juga spekulasi kalau mereka mungkin mengalami gangguan psikologis yang mungkin membuat mereka itu lebih agak-agak sensitif gitu loh dengan hal-hal yang ada di rumah itu. Karena gimana pun juga rumah itu adalah lokasi kejadian penghilangan nyawa gitu kan. Nah, tapi tentunya ada sebab ya kenapa spekulasi ini muncul sampai keluarga Lutz ini dituding berbohong. Karena ternyata di tahun 1977, pengalaman keluarga Lutz itu ditulis dalam buku The Amityville Horror oleh Jay Anson. Buku ini laris manis dan kemudian diadaptasi menjadi film yang sangat populer. Cuan dong. Film dan buku ini memperkuat reputasi rumah Amityville sebagai salah satu lokasi penting terkenal dalam cerita horor dunia, teman-teman. Ya, terlepas dari kontroversi seputar kebenaran paranormal activity atau kejadian yang ada di Amityville, kisah Amityville ini tetap menjadi salah satu cerita horor paling dikenal dan sering dibahas dalam konteks paranormal. Kasus Amityville juga memicu banyak juga ya perdebatan tentang ya apa benar sih terjadi paranormal activity di sana, dan juga rumah Amityville ini mempengaruhi banyak karya fiksi horor sejak saat itu. Banyak cerita-cerita yang berkembang. Kisah keluarga Lutz adalah bagian penting dari mitos Amityville, tapi tetap kontroversial karena belum bisa dibuktikan kebenarannya. Apakah pengalaman mereka ini benar-benar paranormal activity atau mungkin dipengaruhi faktor psikologis dan situasi pribadi aja sehingga semacam halusinasi? Soal hal ini masih menjadi subjek perdebatan. Terlepas dari itu semuanya teman-teman, cerita mereka ini sudah menjadi bagian penting dari budaya horor dan terus memikat imajinasi banyak orang. Termasuk kamu juga kan, para pencinta horor? Gimana nih menurut kamu teman-teman? Mungkin kamu juga pernah mendengar kisah dari Amityville ini. Kisah horor rumah ini nyata atau karangan saja? Kamu silahkan komen di bawah ya. Ceritanya cukup sampai di sini, kasih jempol ke atas. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. Jangan lupa di subscribe dan diklik lonceng notifikasinya ya. Bye-bye.